Eda ngadén awak bisa nepang anaké ngadana. Geginané buka nyampat anak sai tumba luku. Ilang luku buké kata, yadin rereh nu liu alajahan. Duh, kéné ba semengan ba dicariké gendang gending. Jeg yén iraga nak Bali, jeg patut nglestariang seni budaya Baliné. Seni budaya Baliné, basa Baliné harus tetep lestari. Mapan basa Bali pinaka basa ibu, pinaka basa yang paling utama, yang paling unik harus dipelajari to basa Bali. Makané raga nak Bali, buin ngoyong di Bali, lekad lantas di Bali, inget harus melajahin basa Bali. Basa Bali to pinaka basa ibu, basa ané melahirkan kita, orang né melahirkan kita to seorang ibu. Patut raga melajahin basa Bali, sekondén raga melajahin basa né lénan, basa Inggris, basa Jerman, basa Jepang, harus raga melajahin basa Bali. Karena basa Bali to pinaka bahasa ciri khas kita sebagai orang Bali. Tetep lestari. Krama Bali, ring dija pada magenah, yén kantun wénten ring Bali, kantun seneng mabasa Bali, kantun seneng nglestariang seni budaya Bali, nika top, cék, paling top. Harus raga melajahin basa Bali, harus raga nglestariang budaya Bali. Inget, ingetang. Yén nu di ngoyong di Bali, nu masih nak Bali, ingetang melajahin basa Bali, dengsap tekén basa ibu. Basa ibu, basa orang yang melahirkan kita ke dunia. Nggih, semeton titiang sareng sami, titiang Ketengkong Mas, nglungsur mapamit, untat-untat parama santi. Om Santi, Santi, Santi.